Saam, bung 19, siarnak 1 ihsin 6 tiang. Van pawl khin Pathian sunlawinak an sim ih tlolak kaupi cun a kutsuak an langter. Sun in sun hnenah thu a sim ih zan in zan hnenah theihnak a thlenter. Ṭong an hmang lo, aw khal an suah lo. Thawmvang zianghman theih a si lo. Asinain an aw cu leilung khuazakip ah a thang. An thuthanmi cu vanhram deng a thleng. Van ah khin Pathian in ni hrangah puanthlam a zarsak. Ni cu a inn ihsin mo neitu tlangvalpa bangin a rung suak. Tlanzuamnak ih a teltu tlangval ṭha bangin khatlam vanhram dengin a thok ih khatlam deng tiang a hel ih a tlan. A satnak ihsin zohman a relh theitu an um lo.